Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dengan saya. Kali ini ada yang beda nih. Saya ini dapat omongan baru, alhamdulillah ini. Ya nggak ngilang-ngilangin, ini dari AdSense YouTube. Saya dapat beli ini nih. Ini Evan ZR. Sorry, agak serak-serak. Ini tahun 2000, warna merah. Ya alhamdulillah, ini uang dari hasil YouTube. Ya dengan keadaan kayak gini pun udah seneng, udah alhamdulillah. Karena ya gimana ya, sensasinya 2 tak itu gimana, makanya saya beli 2 tak lagi. Moga-moga nanti bisa ngumpulin 2 tak lainnya. Ini sekarang mau tak coba langsung aja buat ngegas dikit-dikit. Soalnya ini ya beli udah berapa bulan sih kemarin ke belakang, cuma belum tak review, belum tak apa. Mesin juga belum diapa-apain sama sekali, masih standar semua. Cuma akinya ini soak, nggak bisa distarter. Kemarin-kemarin masih bisa, cuma telat ini. Jadi ya kita langsung aja nanti kita cobain. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, oke, cek gur bosku. Sensasinya bebek goreng nih. Bismillahirrahmanirrahim. Nih kebetulan saya lagi di kampung nih. Wes, jalannya cok, pemandangannya sore hari mantep banget coy, sumpah. Ini sorry gua nggak pakai sarung tangan, lupa bawa ini. Ini sekalian mau ke rumah teman, ini saya nyobain Evan ZR. Kan gitu. Suaranya ini bosku, garing-garing sedap. Kagok. Aduh, biasa giginya ke belakang, ini suruh ke depan. Kayak yang gimana ya gitu. Oke, nanti kita lanjut. Saya mau ke pom bensin dulu bosku. Tuh kan lupa ngurangin gigi jadi ke ini VCR. Ada yang nyebut VCR, ada yang nyebut Poswan apa ya kalau nggak salah, ada yang nyebut juga. Banyakan sih Evan ZR, kalau saya juga Evan ZR nih, tapi kalau di kampung pada nyebutnya VCR bosku. Ini sumpah ngakak aku nganggo motor gitu. Biasa gigi apa, biasa giginya 5, ini cuma 4, terasa pendek banget. Terus ditambah lagi tuh udah tahu gigi 4. Kita turun lagi, ditambah lagi nih giginya depan semua kan, nggak kayak Reki. Kalau Reki kan maju mundur, satunya ke depan. Nah ini ke depan semua aja cok. Kalau mau ngurangin malah jadi nambahin, kalau mau nambahin malah jadi ngurangin. Tapi ini masih standaran semua sih. Cuma kemarin saya beli ini dulu yang ya berapa bulan sih lah ya ke belakang. Ini apa namanya, kondisi sih masih orisinilan, cuman ada yang gak orisinal itu kemarin kalau nggak salah kuil kata yang punya. Tapi ya nggak apa-apa lah, biarin. Nah biar nanti saya ganti, rencananya mau tak ganti pakai ya orisinilnya lagi aja. Ini nggak motor, nggak mau diapa-apain, mau tak orisinilin aja. Ini yang nggak ada kemarin cuma apa sih ya, spion orinya ini nggak ada. Dibawain spion kecil cuma sama saya dilepas. Akselerasinya lumayan juga. Oke. Mantap juga coy. Wow, kedengeran gak? Lampu saya juga masih bunyi tit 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 tit. Gokil pakai Evan ZR. Ini kayaknya setengahannya kegaringan nih, kurang perpet basah gitu. Sekalian nyoret jalan-jalan sore. Ini gue nyeker jancuk.
Kalian jalan-jalan sore ini alun-alun Banyumas coy. Jancuk, malu banget nih pakai sen masih bunyi. Kita coba yuk coy. Gokil. Mantap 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 sumpah coy. Ini masih standaran, apalagi kalau udah di porting kayaknya enak banget coy. Kita cobain betot lagi ya coy. Gokil sih, gokil. Gokil coy. Sumpah ini mantep, irit juga ini. Biasa pakai ranking, pakai ini kerasa banget iritnya. Soalnya masih standaran juga. Jancuk, lampu saya bunyi coy. Ujian. Gokil coy. Sumpah gokil nih motor. Mantap. Kita coba gas, oke. Gigi 3 coy. Ini jalan nanjak. Oke. Mantap cuy. Kita wah nikung enak juga coy. Jadi ini motor tuh speknya masih standar dan semua coy, mulai dari pengapian, yaitu tadi yang saya bilang cuma kuil yang bukan ori, karbu semuanya masih orisinilan. Aduh serak, belum diapa-apain sama sekali. Nanti saya coba bongkar, coba ini yang udah di otak-atik itu apa aja. Terus oli samping juga masih bisa. Ini panel-panel masih hidup semua. Tuh topnya kelihatan nggak tuh? Cuma ini emang kabel speedonya nggak dipasang. Ada cuy, cuma nggak dipasang. Oke, kita betot coba gasku. Anjir jalanannya coy. Wadah cu. Ngeblong cuk. Asik coy. Pokoknya ini nanti kalau ada yang komen lanjut part 2, saya bikinin part 2 ini. Kita buka pakai si jangkrik ini. Ini tak beri nama jangkrik aja, soalnya kecil. Kan kalau si rankingnya itu yang di rumah tak kasih nama si jancuk. Nah ini tak kasih nama si jangkrik aja. Mantap coy. Pokoknya nanti rekomendasi buat kalian, kalau saya udah bisa menyatu hatinya sama ini, nanti saya rekomendasiin dua tak lainnya lah. Insya Allah nabung lagi, cari lagi unit 2 tak lainnya yang aneh-aneh. Tadinya mau beli ini saya Yamaha Sigma itu, cuma keduluan orang kemarin tuh ada Yamaha Sigma. Dia tuh barang yang orisinil, mulus, enak dilihat, enak juga dipakai lah, masih full original semua.
mulai dari ya bodi sampai mesin-mesin pun utuh semua. Cuma ya apalah daya, aduh kena lubang dancuk. Wah, sumpah RPM atasnya juga kenceng cuk. Mantep sumpah, ini mantep. Ini apalagi kalau udah dikorek-korek, rasanya kayak apa. Standar aja udah enak kayak gini nih. Tapi nggak tahu sih ini mau motor mau tak apain. Tetap tampilannya sih orisinil, cuma nggak tahu sih nanti. Oke, kita nanti cobain gas lagi coy. Kita coba gas dari sini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kapas koplingnya cuk selip. Dacuk. Kapas koplingnya selip cuk. Kayaknya udah minta ganti sih. Tapi gak apa-apa lah, nanti diganti sekalian pas bongkar ini. Kita ganti kapas kopling, kita ganti coil, sekalian cek-cek yang lainnya juga. Pokoknya recommended lah buat kalian-kalian pecinta bebek 2 tak. Jadi ini dulu saya pengen banget nih motor nih, sebelum pengen punya Reki, sebenarnya pengen punya motor ini pas waktu sekolah. Soalnya temen ada yang pakai motor ini nih, warna biru dulu. Makanya wah, sampai sekarang baru kesampaian, alhamdulillah udah kesampaian punya nih. Sebelumnya sih punya, cuma bukan F1 ZR, Sigma. Ya masih satu keluarga lah. Jadi sekilas lah percobaan dan curhat hari ini. Mungkin disambung lain hari lagi. Kalau part 1 ini rame, nanti yang mau lanjut part 2 silakan komen di bawah. Mungkin segini dulu aja videonya. Nih saya udah sampai ke rumah teman, nanti dilanjut lagi kapan waktu. Kita gas lagi, ngopi lagi cok. Oke, coba segitu dulu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ngebul cuk.